Shanange nari ndimo kuva mu kazi. Bya bindi byacu. Ya. Sister. Okay, sorry gato ndaje tuvugane. Okay. Nzibite sister. Misaho umeze ute? Cyameze neza. Ngiye banyita Musinga. Yego. Musinga tugufasha iki? Ko nashaka nimero zawe. Shakaga nimero zanjye. Uzikoresha iki? Nshaka kugutereta. Cyakoze abahungu mwigirira confidence ko. Wowe umunyonzi utereta jewe. Nase urukundo rwo rutwara nyine. Nyumaye urukundo urumva. Nagukunda cyane. Ngewe mfite imodoka yanjye ngira ngo urabibona. Nkora muri Triple. Gutege nahura n'umunyonzi. Urumva nge nawe twavugana iki? Ako nabangiye kugutunga. Ibintu birimo n'agasuzuguro. Winkoraho. Tongera kunkoraho. Nyumaye urukundo nagukunda. Uzi gusoma? Yego. Uzi gusoma? Yego. Ngaho mfashe usome hano. Ibingibi ntabwo twigeze tubyiga. Sibyo ndi kukubwira se? Ntago uri level yanjye nyine. Mva imbere. Fasha umva imbere genda. Mva imbere genda. Eko mwaye urukundo nagukunda kuza amavuga twari cyese. Umunsi wamenye gusoma rino jambo. Uzagaruke tuvugane. Siko bimeze? Genda wige. Soni tungo twiki gihe.